Hai teman-teman, kita bertemu lagi dengan dunia edukasi si kecil. Hari ini, kita akan belajar mengenal nama dan suara hewan-hewan ternak. Tapi sebelum nonton video ini, jangan lupa subscribe channel ini ya. Hewan yang pertama adalah angsa. Angsa bahasa Inggrisnya swan atau goose. Angsa diternak untuk diambil daging dan telurnya. Hewan yang kedua adalah ayam. Ayam bahasa Inggrisnya chicken. Ayam juga diternakin atau dikembangbiakan untuk diambil telur dan dagingnya. Yang ketiga hewan yang jarang kita jumpai karena hewan ini banyak ditemukan di pegunungan Andes di Ekuador. Nama hewannya yaitu alpaka. Alpaka sendiri diternakin untuk diambil bulunya sebagai bahan membuat pakaian. Hewan selanjutnya ada babi. Babi bahasa Inggrisnya pig. Babi sendiri diternakin untuk diambil dagingnya. Selanjutnya ada hewan bertanduk lagi. Hewan ini adalah bantang atau bahasa Inggrisnya bull. Hewan ini sering dijumpai di rawa-rawa atau di sawah. Nama hewannya bebek, atau dalam bahasa Inggrisnya duck. Sama dengan angsa dan ayam, bebek diternakin untuk diambil telur dan dagingnya. Hewan kecil ini namanya burung puyuh. Walaupun namanya burung, tapi dia tidak bisa terbang. Bahasa Inggrisnya burung puyuh yaitu quail. Burung puyuh diternakin untuk diambil telur dan dagingnya. Hewan yang mempunyai banyak bulu ini namanya domba. Domba bahasa Inggrisnya sheep. Domba sendiri diternakin untuk diambil bulu dan dagingnya. Hewan ini masih satu kerabat dengan ayam. Namanya kalkun atau dalam bahasa Inggrisnya turkey. Kalkun ini diternakin untuk diambil telur dan dagingnya. Hewan yang masih satu kerabat dengan domba ini dan sering ditemui di mana-mana ini namanya kambing, atau bahasa Inggrisnya goat. Bedanya dengan domba, kambing ini memiliki bulu yang lebih sedikit.
Kambing sendiri biasa diternakin untuk diambil daging, dan ada juga jenis kambing yang dapat menghasilkan susu. Hewan ini biasa dipelihara di peternakan untuk dijadikan alat transportasi atau membajak ladang. Ya, namanya keledai, atau dalam bahasa Inggrisnya, donkey. Matikan dulu, nggak pancing lagi. Hewan yang menggemaskan ini namanya kelinci. Kelinci bahasa Inggrisnya rabbit. Kelinci biasa diternakin untuk dijadikan hewan peliharaan, atau ada beberapa yang bisa diambil dagingnya untuk dikonsumsi. Hewan yang satu ini sangat gagah dan biasa untuk alat transportasi. Ya benar, ini adalah kuda. Kuda bahasa Inggrisnya horse. Selain alat transportasi, kuda juga bisa diambil susunya. Hewan yang masih satu kerabat dengan alpaka ini namanya ilama. Sama dengan alpaka, ilama juga tubuhnya ditutupi oleh wal yang tebal untuk menghangatkan dirinya. Di dalam peternakan, ilama biasanya digunakan untuk melindungi hewan ternak lain seperti domba, kambing, dan ayam dari predator. Selain penjaga peternakan, ilama juga biasa dipelihara sebagai teman di rumah. Ikan ini banyak ditemui di mana-mana. Ikan lele atau dalam bahasa Inggrisnya catfish karena ikan ini mempunyai kumis seperti kucing. Budidayanya yang mudah membuat ikan ini dapat ditemukan di mana-mana. Ikan lele biasa diternakin untuk diambil dagingnya untuk dikonsumsi. Hewan yang punya banyak manfaat ini namanya sapi. Dagingnya biasa kita makan. Sapi juga menghasilkan susu yang biasa kita minum. Oh iya, sapi bahasa Inggrisnya cow. Hewan ini banyak ditemui di negara Arab. Ya, namanya unta. Unta bahasa Inggrisnya camel. Unta sendiri sama seperti kuda, biasa untuk alat transportasi. Ayo waktunya kuis. Hewan apakah ini? Ya benar, kelinci. Kelinci bahasa Inggrisnya rabbit. Hewan apakah ini? Ya benar, lele. Lele bahasa Inggrisnya catfish. Hewan apa yang dapat menghasilkan susu dan dagingnya bisa kita makan? Ya benar, sapi atau bahasa Inggrisnya cow. Terima kasih telah menonton video ini. Semoga setelah menonton video ini, wawasan kalian tentang hewan bertambah ya. Oh iya, jangan lupa subscribe channel ini, oke?